Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua sahabat karunia kaya? Alhamdulillah hari ini saya sedang mencari pandan. Dengan mandi daun pandan, semoga hajat panjenengan semuanya terkabul. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istilahnya kasih clue. Clue itu apa bahasa Indonesianya clue? Intisarinya, rumusannya. Legowo sih ya Pak ya. Awal-awal kita terima ya. Kayak Papa Haji saya juga sama awal-awalnya kok aku dikasih perjalanan hidup kok kayak gini ya. Aku punya orang tua yang kayak gini ya. Aku hidupku dapat suami, mantan suami kok kayak gini ya. Tapi dari semua itu saya muhasabah. Seandainya saya dimanjakan sama orang tua aku, saya tidak akan menjadi seperti ini. Intinya nerima dulu ya Pak. Yang kata Pak Haji nerima apa? Gimana? Terima legowo, ya, terima kasih, ya, gitu kan? Kasih sayang ya. gitu lah Pak. Jadi bahasanya di Al-Quran gini Bu Pak. Siapa yang tidak mengaminkan takdirku. Nah mbaknya udah ditakdirin jadi trader, diaminin udah dipukulin sama suami, diaminin jualan baju, diaminin nganggur kemarin. Nah itu diaminin dulu, karena kalau nggak diaminin ayatnya berlaku. Siapa yang tidak mengaminkan takdirku dan tidak mensyukuri nikmatku, kata Allah, keluar dari kolong langitku dan cari Tuhan selain aku. Nah ini mbaknya diaminin dulu, walaupun gue prosesnya dari yang tadi 2, 3, 4, nah ini sekarang ternak ayam, diaminin dulu, jangan ada yang diseselin. Nah kita suka diseselin, kenapa ya gue lahir dari ibu itu, ibunya dia, kenapa ya gue nikah sama suami yang pertama. Justru dengan dia suka nikah sama suami pertama, ketemulah suami yang kedua. Seandainya saya coba kalau dia nggak dicari sama suami yang pertama, coba kalau dia nggak gugat cerai sama suami yang pertama, dia nggak ketemu suami yang kedua. Jadi jangan diseselin. Aduh, gue punya suami yang pertama nggak pernah muasin hubungan suami istri, tapi sama suami kedua gue puas bener. Iya, emang betul sih Pak. Betul. Wah, tangan dong. Yang ini biasanya orang tua aku kata temen-temen aku cepat keluar ya. Suamiku emang lebih bosnya bikin apa nggak diraja itu udah. Jadi alat kelaminnya masuk di alat kelamin bayi bisa ngerem ya. Tiktanya bisa emot. Betul. Betul. Tuh anaknya tuh. Jadi waktu suaminya ngayun, anaknya papa terus. Nunggu dia tidur Pak, kalau enggak ini udah ini. Biar. Oh jadi ini suami yang kedua luar biasa ya, ML-nya ya. Ya, betul. Wow. Padahal umur saya sama dia sama saya beda 9 tahun. Dia 41, saya 32. Dia 41. Iya. Mbaknya 32. Iya. Oh. Cuma dia belum pernah nikah. Belum Dulu pernah nikah. mau nikah tuh gagal terus katanya. Herannya kok mbaknya nyerein suaminya. Coba kalau nggak nyerein, dia nggak akan ketemu suami yang kedua. Nah kita suka diseselin, kenapa ya usaha gue gagal terus. Justru lo gagal, nanti ketemu yang usahanya langsung melejit. Jangan kita seselin. Saya nggak mau. Berarti saya harus nyerahin suami saya dulu. Jangan. Kalau ibu jangan. Jangan ragu-ragu. Lanjut. Kan udah mukulin Pak Haji. Iya. Jadi jangan. Ini kan beda cerita. Jadi dia kalau nggak suaminya nggak jolim bahasanya, dia nggak akan ketemu suami yang kedua. Justru kalau dia kalau ketemu sama suami yang pertama, ML-nya nggak pernah puas, ya kan? Soalnya dia egois. Iya. Egois, dia nggak pernah puas. Tapi setelah ketemu sama suami yang kedua, kita sama-sama cinta. Sama cinta. Mainnya beda ML-nya ya. Betul. Jadi alat kelamin laki-lakinya kalau udah berendam di alat kelaminnya dia langsung ngemut, mut. Nanti dia ngomong, enak gak apa-apa? Enak banget. Alhamdulillah. Lo nyeritain siapa sih Ji? Tapi saya sama mantan suami pun saya nggak pernah ngejelek-jelekin dia sih Pak. Apa? Saya sama mantan suamiku dulu sama keluarganya kan, dari pihak keluarganya udah tahu kan, maksudnya sifatnya kurang baik. Cuma saya masih tutup-tutupi, saya nggak pernah ngejelek-jelekin dia. Kan kalau orang lain mungkin suami gini ya. Iya. Saya julid. Iya. Kalau saya betul.
sampai akhirnya Kak, karena dia udah benar-benar kelewatan, udah deh ini kalau dilanjutin nggak sehat istilahnya gitu. Ya. Baru kita ambil itu. Jadi kenapa hajat kita lemot? 1, 2, 3, 4. 1. Bos. Ini kecil. Ini kecil. Masih kecil tuh 10% deh. Kalau ini 90%, 90%. Lu tuh kelemat, ini 1. Berempat. Ini 10%, 99%. Lu tuh juara 1 untuk julid. Oh, gue julid. Setuju, gue julid. Lu julid. Makanya hajatnya lemot. 2, lo gibah. Oh, nggak boleh. Nggak boleh. Terangin. Kasih, terangin. Gak apa-apa. Iya, jadi dari yang pertama tadi ya, yang kedua dulu, yang ghibah. Jadi ghibah itu hobi banget ya. Jadi kalau sudah ghibah itu asik. Ya. Hah? Asik. Gosip digosok tuh makin sik. Ya. Lupa, kayaknya lupa ini Lupa, kalau udah gibah tuh lupa. enak gitu Gibah. nongkrong di situ kan. Jadi ghibah itu bahasa umumnya gosip. Gosip, iya. Makin digosok, Makin sip. Nah, jadi gosip. Buktinya apa, Bu? Pada saat alat kelamin ibu dipegang sama tangan suaminya, makin digosok makin sip. Papa naikkan lagi, Papa yang atas. Papa gubrak. Dikit lagi. Dikit lagi. Jadi ghibah itu kalau di Al-Quran itu bahasanya, kita di Al-Hujurat itu kan cerita tentang banyak wanita itu ya. Jadi kenapa? Karena itu banyak cerita tentang don, prasangka, saling membicarakan, perempuan berbicara dengan perempuan, membicarakan perempuan yang lain. Kata Allah, bisa jadi yang kau omongkan itu lebih baik daripada dirimu sendiri. Sampai ditegur seperti itu, kata Allah. Kalau hadisnya kata Rasulullah, jadi kalau yang kalian bicarakan itu, digibahin itu benar, apa yang kau bicarakan tentang saudaramu itu benar, itu namanya ghibah. Nah, ghibah itu seperti halnya kamu makan bangkai saudaramu sendiri. Seperti halnya ya orang yang jahat. Ya, cuma kayak Sumanto. Ya, itu seperti itu, makan bangkai saudara, bangkai manusia. Kalau yang kalian bicarakan itu, yang kalian gosipin tadi itu ternyata salah, tidak seperti yang kalian omongkan, itu namanya fitnah. Nah, fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Dan ini yang menjadi penghambat hajat kita terkabul. Jadi ghibah itu beberapa kesimpulan poin Pak Haji dari sifat 18 ini. Jadi sifat ghibah itu muncul dari keadaan jengkel, pasti akan membicarakan, kepancing jangkel, bawel, mesti cerewet karena cemburu, sehingga komen, ada dendam. Kalau membicarakan itu pasti ucapannya jadi ketus, jadi jutek, akhirnya mukanya jadi muka suntuk. Dengan demikian kita menjadi sedih, murung, gelisah, gundah. Itu kesimpulannya apa? Bahasanya Pak Haji yang paling simple adalah gundah. Yang paling simple adalah ghibah. Dan itu ghibah itu yang dari sini. Tapi yang muncul dari jutek dan sebagainya itu adalah
tadi itu yang dinamakan julid. Julid itu nyinyir. Nah, nyinyir, mandang orang rendah, merasa dirinya lebih, merendahkan orang. Nah, sifat-sifat yang negatif ini, kalau ini kita pelihara, maka jangan dipelihara. Pelihara. Peli apa artinya peli? Tidak boleh dipelihara, harus dimusnahkan. Kenapa? Apapun yang terjadi pada diri kita, kalau kita sikapi dengan sikap yang seperti mbaknya sampaikan tadi, legowo, maka hajat pasti terkabul. Kuncinya legowo. Iya betul Pak, saya tuh sama, maaf ya bukan di sini saya mau ngejelekin seorang ibu, saya menghargai gitu, tetap menghargai. Aku tuh sama ibuku tuh kayak saya dari umur 15 tahun udah disuruh cari duit. Disuruh cari duit sampai ya tahu sendiri ya Pak ya. Maksudnya sampai cariin orang biar saya tuh dibawa gitu. Cuman saya nggak mau terjun ke dunia yang tidak baik. Saya nekat ke Malaysia. Saya kerja di Malaysia 2 tahun, gaji saya sepeser pun nggak nerima duit itu. Saya kasih ibuku, dia masih tetap pulang. Pokoknya saya diperlakukan seperti pohon uang. Tapi ya hikmahnya sekarang, saya seandainya tidak diperlakukan seperti itu, saya tidak akan menjadi seperti ini. Awal-awal iya, kenapa saya dilahirkan menjadi seperti ini, kok ibu saya kok berbeda dengan ibu yang lain ya. Saya tidak merasakan kasih sayang seorang ibu. Cuma saya suka baca buku Pak, jadi buku motivasi itu kan. Kalau kita tidak punya ibu kandung, istilahnya nggak sayang, masih banyak ibu angkat yang ikhlas tulus. Begitupun saudara. Tapi kalau kita udah tidak dapat kasih sayang dari Allah, udah kita mau cari di mana lagi, gitu kan? Itu Pak. Ya ini legowo gitu kan, nerima ya. Emang ada masanya kok saya seperti ini. Cuma saya ambil hikmahnya Pak. Nggak yang maksudnya nggak menerus menyalahin takdir gitu kan. Saya ambil positifnya. Setiap kejadian itu ada sisi positif dan negatif ya. Saya ambil yang positifnya, negatifnya saya buang gitu. Kalau saya dimanjakan sama ibuku, saya tidak akan mungkin menjadi yang mudah tersentuh ya. Apalagi kayak Pak Haji kan punya anak yatim piatu tuh. Udah saya jadi hatinya tuh kayak keras. Tapi alhamdulillah dengan seperti itu jadi hati itu kayak gampang, mudah lembut, mudah kasihan gitu loh Pak. Gitu. Jadi coba itu lanjutin. sesuai yang diucapkan terakhir tadi, sesuai dengan hadisnya Nabi. Maukah kalian hatinya menjadi lembut dan semua hajat-hajatmu terkabul? Apa ya Rasulullah? Sayangi anak yatim. Kita kebanyakan menyayangi ibu yatim. Maaf Pak, dari sebelum kenal RDAY pun saya emang masih udah kayak bagi-bagi setiap bulanan gajian gitu kan. Waktu itu saya masih minus Bu, saya paksain Bu. Cuman waktu itu saya belum tahu RDAY. Jadi saya ke teman saya sama di Bogor, cuma kayak di yang di kampung-kampung gitu loh Bu. Setiap saya gajian saya paksain, entah itu beras, sembako berapa gitu kan, kasih berapa gitu. Pas ditambah lagi sekarang ada RDAY, jadi saya ya udah tinggal numpang channelnya ya, numpang sinyalnya ya Pak ya di sini ya. Gitu. Numpang wifi. Buktinya hajat saya terkabul padahal ketemu orangnya aja belum pernah. Baru Beberapa detik yang lalu. Jadi tadi itu ya, sayangi anak yatim, usap kepalanya, kasih makanan kesukaan kalian. Niscaya hatinya menjadi lembut. Habis itu sama hewan juga sama Pak. Jadi kalau ketemu kucing, ini saya makanan kucing mesti bawa kemana-mana. Jadi kayak udah ini ya, jadi setiap ada kucing kasih gitu kan. Awal-awalnya kata Pak Haji yang masak pakai ikan kembung gitu kan.
waktu saya masih kerja masih banyak di kucing-kucing. Jadi saya sebelum kerja tuh saya kasih makan kucing-kucing. Itu waktu pinjol 15 Pak. 15 apa logo ya? 15 logo Bu, pinjol Bu. Saya ikutin aja Mbak Nadia tuh. Walaupun subuh saya nggak bisa soalnya saya baru tidur. Kan paginya harus kerja kan. Yang penting lillah gitu kan. Walaupun sholatnya belum bentang, yang penting kita sama hewan mengasihi gitu. Jadi sebelum kerja sama anakku cari kucing dulu. Pulang kerja pun kita cari kucing dulu. Sampai dia ketagihan kalau saya nggak sempat masak, dia beli yang satu di Indomaret itu. Sampai sekarang mama beli makanan kucing yuk gitu. Ya maksudnya setiap perjalanan tuh jadi ya alhamdulillah. Kayak Pak Presiden Pak ini. Prabowo. Nah, jadi Pak Presiden ke kucing, ke semut, ke burung. Jadi kalau kita ke rumahnya Pak Prabowo di Hambalang ada semut, kita injak, bohong lu nggak diusir. Tapi kan jadi presiden. Nah, ibu juga begitu. Bawa makanan kucing kan murah. Sama saya juga ke kucing itu, kucing nggak tahu kucing dari mana ya. Ya. Suka ke rumah subuh. Kasih mic-nya. Nggak apa-apa, kan nggak ada orangnya, suaranya doang. Ngasih kucing gimana? Sedekah kucing. Kemarin ya, ada kucing Ya. datang ke rumah gitu kan. Saya kasih makan walaupun saya nggak punya kucing gitu kan. Udah saya sediain itu makanan kucing. Saya kasih. Udah gitu udah beberapa hari, kemana lagi kucing itu nggak ada datang ke rumah. Ternyata dia diam di masjid kucing itu. Ada yang punyanya tapi nggak dimasukin ke dalam, cuma dikasih tempat dus gitu. Gitu makanan kucing nyisa di teras. Ada kucing kecil, kucingnya budukan, lu kasihan kan. Nah, sini kucing, kasih makan. Nah tiap hari kasih makan. Dia pengen masuk, jangan masuk karena saya punya hamster. Nah, jadi saya kasih dus di tempat. Dia tidur di situ tapi cuma berapa hari. Dia budukan, kasihan Pak. Saya nggak sempat, tadinya mau dibawa ke dokter, tapi nggak sempet. Udah gitu, karena saya kasihan, dibawalah tidur sama saya tidur di kursi. Itu kena kutu kucing, mungkin kena bakterinya. Alhamdulillah, gatal-gatalnya sampai nggak tahan, saya langsung ke dokter. Katanya, jangan dulu masuk, kata saya ke kucing. Jangan dulu masuk, sayanya lagi sakit gitu kan. Kata, saya merasakan itu, apalagi kucing itu yang buduknya udah lama, gatalnya seperti itu, kena ke saya kan. Saya ngerasain, kalau sama kucing saya suka sedih gitu kan. Tadinya mau bawa ke dokter nggak kesampean, dia keburu mati. Beberapa hari ini dia nggak datang ke rumah. Saya tolong sama anak-anak kecil, tolong cariin dong. Saya kasih nama si Mimi itu kucing. Cariin si Mimi, ada di pesantren, kan dekat sama pesantren, rumah seberangan sedikit. Ada katanya, ya tolong bawa ke sini, mau saya kasih makan. Tadinya setelah saya udah kasih makan ayam tuh mau kasih makan, udah mau dikasih makan nggak ada lagi kucingnya. Kata mungkin di pesanan sampai matinya di pesantren, datang lagi kucing, ada lagi kucing, kucingnya bersih, ganteng lah kucingnya, itu kan. Tiba-tiba miau-miau di situ, saya kasih makan aja. Pokoknya setiap kucing yang datang ke rumah saya kasih makan. Nah, dia subuh-subuh, kucing itu subuh-subuh, yang apa setelah sholat subuh, saya ingatkan ya, sedekahlah buat kucing gitu. Setelah saya sholat subuh, siang itu kucingnya itu ada datang gitu, walaupun nggak diam di situ. Saya mah kalau sama kucing mah suka tersentuh gitu. Iya, alhamdulillah suka sedekah sama kucing. Ya, jadi nanti ibu kalau bisa kucing, burung, semut, ya kucing, burung, semut, ibu kemana-mana bawa gula pasir. Jadi kalau ada semut kasih, sambil ibu ngomong, aminin ya. Saya cair 10 miliar ya. Aminin ya. Saya cair 10 miliar ya. Sambil ngomong sama semut. Manjur. Itu Pak Prabowo jadi presiden.
Bisa ya, praktekin. Kan Pak Bro praktekin 3, kucing, semut, burung. Gak apa-apa. Ya, mau